Cəmiyyəti Bahəddin tam məjən. Ləpon səpe ov şum qıləy rəxsəkə, çı dıyo ov bo pərəndon ğənd, şəkə. Ka peş bedə, lıştə bandon ji kışti, astovonən jeydə mobayi dastəkə. Səvəloni səy-səy yən voydə voş, ın coəti çımı dıli kardə poş. Nanqırıjon çı qujdiku co karde, ın dard çanə bədo bəmə dılə doş. Ve əpimi qıləy tındə vayz bo, çı avəvu otəş ruşnə bə ğeyz bo. Bısındəni marzi divo bırıjni, bandi çədi mandə boli bə nez bo. Mandəni vaxt, həni hışkə çol məbi, lınqon jiton məmand, bırəs, kol məbi, bə dast peğət sığ-soğəli kırtəğə, hınəyn bıbi, sıxan bıkə, lol məbi. Kanə merdon ıştə sıxan votə şən. Bəmə merıs mandə dıyo ku kəfşən, yo doğət, şiri balə şiriş tı ıştı həxon. Dasto şedən tam məjən. Iştı həxon dasto şedən tam məjən.